Thornamjara ELITETV special topic dabere musu amna tara muchari musu mujildru ba guest asiyate nasuna te amna na wali ba pasage sei tara ni pak tengai ba Yanglem Arjun Singh ni apopulina Yanglem Navachandra du apopulina Yanglem ongi te sati devini no istu puri sittagini maruina handal apai University of Toronto koigi international school Canada da budugi scholarship award pangakpa University of Toronto Scanbug Scholar Award pangakpa adumba mahiroini mana ado kramai to namasi pangakhiba aduga kramai to na nahawi hundarakhiba habdu kanundabak tajadu ahmada Arjun Mutramuchi. Thank you very much. Marina handa akoi University of Toronto Education Award pangakpa school ki award pangawsi amthagara bundokchari ahmada kanjini ni sepen dazabada akoi Arjun si schooling se 1 to 8 phawbusna akoi Kendra Vidyalaya da pada makanda I212 sina yamna popular ba ki international the Sindhya school walira da tamakpani I212 thadu schooling matam dagi kamaina lai aduga sumbai award ama phangpa koi scholarship award ama phangse sada kari feel dobina I class 1 and 7 odi ki bita me and I ne class 7 car da papa mama na kara I different culture amada ko like tamakna ma aduga different exposure phangna ba koi India kara top school da apply to ki class 7 car adu the Lawrence school sona or the Singh school lokina finally shortlist or any maki entrance examination tharakan the top tawra adu scholarship phangeni makte but finally open the Singh school do khallaba because of the location and the kara travel da hina easy plus ranking is phalar badum so finally Singh school chak padu aina kai hana pura ko se akoi kevi tamakpadadi mainly academics in the focus or like the conventional route of need JE do much of parents in a co academics in the focus or sports kumadi 14 minutes and Badu day but the yum halal tuition system Manipur yam later otherwise the other pura different in a boy lifestyle example of senior sing a handy hair no example she academics she at the short like a long near the sports co-curricularly masama slow as in the other sports also in a show Manipur snarl football not another hockey scenario horse riding swimming boy try to work I see I feel you know the engage social and evening the show self-solution damo ya evening the area ko busy tham yu mena evening the ko skill develop or number debating ya ya the ko moral united nation nam ya adu system do ko united nation US like do ki mo ne ko pura sina country represent or ga talk to any debate on heavy topics like UN Security Council or security maram da debate or adu where adu so yam ya adu activities ko aina yaw se ek chang baga edi kibdi tam ni yaw interest yam yaw to because kibdi the most academics in high but senior sing handi khare ko senior sing ai class kar pa mo di Vancouver chat pa we Los Angeles France adu ba like tam na ba adu ai sham chating do dai mo hang ba mo ina ha nang angang ate ma na ba do di ko sitagi angang khara yaw ko pa se ke ka no class kari nan duding le do debating mo ba yaw sol ba mina kana ro ti kana gram na li ha ne yaw sol do debating tam tam na yaw editorial board to ka newspaper like school the EO published adu tam tam na debate dramatics yaw aduga MUN go yaw adu loi higher adu ai shu chatting am ni shu yaw nei ma na de yaw the free batch am yaw do ai thing sum yaw adu class 11 card person ai ne yaw gi sing do waste of time di boy the ke have the class 11 card pada khang ye mo university na resume do hang ba hore class card by process aduga akoi class 10 the counselor school counselor help tore university shortlist or padaina shortlist or ki the Canada ne US ne the UK she home the shortlist of US akoi yoji world number 1 university like Harvard University aduga University of Pennsylvania working number 1 business school adu maban de she can reject or te moina thag adu moina short wait list or recently I US top preference there ne mabani the chat phang de India de mi amani the khale ba chahi adu khan ba issue khan ba samana re but I na exam am tha hodra adu som sina English ai gi age group or di exam ko gi scholastic aptitude test am compulsory oi ba me exam le ko ai matam da option oi ba corona to be deshin to chapa no mai do ai chu option ne na haibu da tha hodra adu maths component ya wi khara English component ya wi adu reasoning component ya wi adu to tha ga do adu exam do su hekta panga tha ya da ba haibu di exam to tang ba around 10,000 oi so 10,000 is a lot exam jan tha ba ya so exam amada langram ko lusin dara piram ko thaw mai de adu ani shu badna ko gi international English language testing system na ma le ko adu so ko gi visa ko ba apply to ba na traga either compulsory college na hangak so adu gi exam do compulsory visa tha adu ma thare
तो सेटी थाउरबनिन IELTS थाद्रदि याद्रबनिन थारे अदु स्कोर सु फजरे अदु सु तांगी अदु 14500 सो वैल्यू दो सुम खंगागा थागदौनिदा हाइबदि एक होजि हफ्ता अमि डेट तो मोय कोइ नुति तो एग्जाम दि अदु होजि हाइंग फंगिना स्टोट तो हेनो सुन नो थामागी लाइक गिव टू पीबी और प्रिपरेशन खितंग तो इंग्लिश हाइयेना हार एक थाबे यादे अदु लुइ मोय इंग्लिश दि इंटरनेशनल मोय ऑक्सफोर्ड की लेवल इंग्लिश रखदनि अदु फजन ऑनलाइन के कॉपी को प्रिपेयर तो बिरो अदु डायरेक्ट IELTS अदैदि अखोगी काउंसलर से याम तांगेबा आई बुदि सिंगल लरपनि काउंसलर की तौरे अदु अखोगी फ्रॉम मणिपुर की ब्रदर सिस्टर सिंग काउंसलर थिरपसे 10 lakhs को कोइ 8 lakh to 10 lakh charge तो चही बेस्ट काउंसलर इंडिया के अखोगी अथीना गुंबा अदु दु अफोर्ड तो बदो वाइ अदु IDP नाम ले IDP देशे तौरे IDP हाइसे आइना हजि खाइबे एग्जाम IELTS तो मोय इंडिया द पोस्ट तौरे अदु मोय काउंसलिंग सम प्रोवाइड तो बदो अदु सम खंबियो अदु मोय गा सम यारदि काउंसलिंग तो बिरो या चटनिंगदि so they are good I mean from my personal point of view मोय रोय हेल्प तो बि हाइबदि प्रोसेस के का Canada process di shona wa bidar share mo loi tawdro ni documentation ke ka ai exam thaba na ta na ti mo loi tawbiran ni aduga khoi gi main pot logic la component se application process ta essay se khoi moina ha to question se ekta live na ta ai na thari college application 9000 gi 25 college muk ne ba 25 into college amount the essay mari ma 400 essay muk gi ba adu every essay 300 to 400 word adi adu mata mai class lo thar pani na class lo ta ne apply ta ko se board to nakshale adu yamna matam je aiju ekta taxing amora taxing yamna mentally and physically exhausting ora kamai to ne thadok ni am college apply to se war india dum tam na ge yam ko man na e bo ko do yamna hekta in iya da hadan draft tak tre chema adu du yam important ora do mi da i han ba da phara di haidi aina ingam dre na hekta hoi english tu dara ma hai ta mo di bio mo di university na khang ni ba do khang ra di mo na pura US apply to college loina mo moi inform ta ora ni US chung chang be har UK do samani Canada samani do ithane ibio do moi level do khangi na ngang English campaign ni adu moi yeng do English dante akoina moi question se example ama why do you want to study with us to yamna generalize answer pia di college ke baram do research ta ora kari field do study no professor karama professor tam ni no college ki website do yeng ni ko act either dia do yamna process to mai detail focus ora ni matam yam consuming ora adu le US to do ai plus secondly more financial the US the financial chain ni have the apply to bodu da dum afford to mo dran mo hang kan ni campaign ni hang kan ade du da so khar show ro pura ping am ro high ro ni han loan ke kalo ko na lo ya ga du khangam dre be du adu high am adu to ni khalam be so US to chachan ni chat pe hawdre but secondly UK da na ko offer da UK da na offer top college manga Newcastle Sheffield adu gum da University of London but UK da mo ka scholarship ti phang offer la moi scholarship am pigan de adu da su chape out but Canada da di aina phang university Canada da home mari phangi aina higher University of Toronto ma adai di University of British Columbia Vancouver da University of Waterloo shi home mari de phang ma da Toronto na highest scholarship su pira adai di moi na tor pa se ranking du am phazare adu professor so agi professor se world class professor ne ha di moi di world ki top author go ere mo se adu moi professor go ere exam sort ko ni tarat to adu mina yam hangi why choose Canada over India but in Canada choose of the gumba professor ma le adu moi ki hena livable keno percentage livability है वो यम नो आएगा comfortable यम वो है को adu education system की obviously much India की हो जी कहीं ना फटे कहीं हाइजर देखो कि world ranking check ai 16 or na world university to India ki IIT na ta top 500 college ko lakti top 500 world adu obviously mean a chance phanga di scholarship ka phanga di Canada na prefer to adu okay si like hazar hum thambi baga ta la ko schooling dige aur kan da class 1 to kind of level le se Canada vidyalaya 7 to 7 le is the adu le but this matters se kamai na khiri adu hanan no India da la kan da sai khara budi tabbi gre India ai di sil tai ba teaching method se ga India da tai us ga kari du khena bu phang se dum adu ga akhoi na ma pa na chala kan exposure phang se asi kan of the kai du se aina ki bi thamak class 1 to 7 mostly the classes in the mode of teaching the language da loi da mix of chale English Hindi Manipuri to do adu India da de ko edum English am loi khai ro ni na mode of teaching English pura ore ko adu comprehensive hena ore ro adu ga secondly in high ba sai haja ki ba academic se yam di focus ta ore ba ki da adu to bodu da angang se phadi phare ko ta di am shi da but
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯗꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯐꯪꯉꯅꯤ ꯐꯣꯔꯦꯟꯗ ꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯨꯡꯈꯟ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯨꯞꯅꯦꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤꯛꯁꯇ ꯐꯣꯀꯁ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃ 90 ꯐꯪꯉꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯆꯃꯦꯠꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ 97 ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤꯛ ꯈꯛꯇ 97 ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗ 90 ꯈꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯕꯠ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯀꯨꯂꯔꯁꯦ ꯃꯥ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯐꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞ ꯀꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯗꯤꯕꯦꯇꯤꯡ ꯀꯣꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀ꯭ꯔꯤꯀꯦꯠꯀ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯊꯣꯠ ꯄꯤꯗꯕꯤꯗ ꯃꯥ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯔꯁꯤꯞꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯣꯝ 97 ꯆꯠꯄ ꯈꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤꯛꯁ ꯈꯛꯇꯅ ꯌꯥꯗꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯐꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯆꯩꯌꯦꯕ ꯀꯦꯕꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯠ ꯁꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯔꯤꯌꯠ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯦꯝ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯣꯔ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯑꯦ ꯂꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯕꯠ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯗꯤ ꯑꯦꯝ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯁꯨ ꯕꯦꯗꯃꯤꯟꯇꯟ ꯇꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯗꯃꯤꯟꯇꯟ ꯇꯝꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯗꯃꯤꯟꯇꯟ ꯇꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯒ ꯑꯣꯇꯣꯃꯦꯇꯤꯀꯦꯂꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯀꯣꯆ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯆ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯀꯩꯀꯥ ꯗꯤꯕꯦꯇꯤꯡ ꯀꯣꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯝꯄꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯀꯣ ꯀꯦꯕꯤꯗꯣ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯂꯤ ꯐꯣꯔ ꯅꯦꯝ ꯁꯦꯛꯀꯤ ꯗꯤꯕꯦꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗꯤꯌꯥ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯅ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯇꯤꯛ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯗꯤꯕꯦꯇꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯥꯛꯑꯦꯕ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯦꯛꯁꯟꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣ ꯖꯨꯂꯤꯌꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯛꯁꯄꯤꯌꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯒꯁꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗꯣ ꯑꯦꯛ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗꯣ ꯕꯠ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯣꯅꯣꯇꯣꯅꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯣꯏꯟꯠ ꯑꯗꯨ ꯗꯤꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯂꯩ Okay. ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯝꯄꯜꯁꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯕꯗꯣ ꯑꯣꯐꯀꯣꯔꯁ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯅ 9ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯕ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯒꯤ 2 ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ 2 ꯆꯠꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯤꯀ꯭ꯌꯨꯔ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯚꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯆꯠꯂꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯚꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯟꯁꯤꯀ꯭ꯌꯨꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯐꯤꯌꯔ ꯁꯥꯏꯀꯣꯁꯤꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯪꯗꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯪꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯒꯦꯟꯁꯇ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯣꯔꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯔꯖꯨꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯦ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜꯐ ꯁ꯭ꯇꯗꯤꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜꯐ ꯁ꯭ꯇꯗꯤꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯏꯟꯁꯇꯤꯜ ꯇꯧꯔꯗꯤꯀꯣ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯥꯛꯄꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯜꯐ ꯁ꯭ꯇꯗꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯧꯔꯣ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤꯗꯅ ꯏꯒꯅꯣꯔꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯋꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯗꯤ ꯑꯣꯕꯤꯌꯁꯂꯤ ꯆꯪꯉꯦ ꯕꯠ average student tuition I don't think it's needed because I friend ada average miyam le 60 70 chat adu moi tuition tawte adu tuition tawdana adu board ta moi oi 85 ta chat ki yam 85 ta moi yam sara ko because moi taw le bada moi khange na moi mathan pa hawradi yam shoy dore adu manipur da di hoi loina ma at our disposal le boarding tam adu boarding se adu yam na pam chali bese at our disposal kai nei de ba da di hoi no hotna da di phang sida di yum na rabni at our disposal le ꯑꯩ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯝꯃꯨꯔꯦ ꯁꯣꯝ ꯆꯠꯀꯦ ꯁꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯏꯊꯟ ꯄꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯀꯅꯥꯝ ꯀꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯊꯟꯗ ꯔꯤꯌꯦꯂꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯦ ꯒꯤꯜꯇꯤ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯒꯤꯜꯇꯤ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯍꯟꯅꯕ ꯄꯦꯔꯦꯟꯁꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯗꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯇꯝꯃꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯗꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯇꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯦꯔꯦꯟꯁꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯒꯤꯜꯇꯤ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯦꯊꯠꯇꯣ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯦꯜꯐꯇꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 2 3ꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯕꯤꯠꯇꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯀꯥꯗꯦꯃꯤꯁꯤꯌꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣ ꯀꯔꯤꯀꯨꯂꯔ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯥꯔꯖꯨꯟꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯖꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ ꯏꯚꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯧꯔꯤꯕ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤ ꯁꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯖꯔ ꯇꯨꯒꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯇꯝꯃꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8 9 ꯄꯪꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10ꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯚꯦꯂ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯤꯞ ꯑꯞ ꯇꯧ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯅꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯩ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯇꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯦꯟ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯟꯗꯟꯗ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯣꯔ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ
ado ai age da lam represent to pura country ama ado tawre delegation adaidi secondly ai keno United States of the school ama like Boston St. Mark's School Boston Massachusetts adaidi da so high school se exchange program represent tawre and atai hoigi online ama ai international magazine ko based in New York based in Boston ado ko board of directors yaure have the young area school da adaidi ine pira pais how ko se class in 9 senior sina in illaga iyo adu potential to khangjarena ai iba haini am to ai am mai sang express ga dum Manipuri newspaper sin iba poem sin English poem am thai madu class 12 card pada 12 card pada ina India ki ko khwai ahan ba ko gi collaborated magazine ma ko biannual collaborated magazine between two top tier school top tier school mo ere ko de India kan ya vidyalaya nupi ama lai ko moi is number 1 school number girls ki adu ranking da ado koi school ani collaborate tawre ni magazine ma shame ko India ki education sector da han boina ado su yam na recognition thang ke da new magazine da koi board of director da koi civil aviation minister or my wife and then actresses actor deka adu ama turning point or ado sei gi sum editorial ki da so ai editor in chief so mi senior editor so ma koi school ki magazine sing newspaper sing ko CAR adidi extracurricular adu ai gi editorial da moi sphere ama moi sphere share in university component sing ai editorial component so am strong ora debating the school debating your president or me MA club so secretary general or me CA ke no debating public speaking the so am na excel tawre to mo khang da leadership question da ko yeng pada leadership question da aina hojik school gi prefect or prefect ai the school captain haina do adu am chong ni adu ke no deputy school captain na minor head boy my ore adu su yaure adagi di internship volunteering se mo yamna highly tawre do som do ji English Manipur da lere de ko club kumba gi any donation drive kumba tawi da adu adum yawi yo hai de so volunteering de kona chingak to ni akoy ada de record book committee tarmi adu shidi adu system de jerne dum yasol activity shin ke gina da university na kona pani shuru ra ko na bore resume thar da ya da mo na cross check ko da phara di ko pura changba ya ro ke na koi ba na tan tam ba di changba ya ro adu lere adu ai su yam volunteering tare ko gi round square have organization ama school ka tayap le round square sina ina Europe ko class 9 da service project ko gi community service camp to gi ne ba community service da ai project ama ani hum thajar ko gi Ladakh to ko ko school ama sheme ba ko na doctor ko sheme ko na fund to bi wa India ki highest village ko tik se village da school ama sheme lo era every year ko class ama ni to as project ko na international project on le ba do service ni na second level Uttarakhand da so ko gi thanol ki da ko school se school education focus on school ki wall ke ka da school ki basement da ko shemi re ko classroom se renovate to na at all our cost ko school ki fund to bi ko school sadu ko gi villager sing se mo sing no jobless ko sing se mo ko bulb sem ta pi eligible do shema ga mo na earn to hore ado hoi na hoi na ta pi da hafta am no mo 200 eligible shema ado ai shi project am so really to gi student leader teacher ko interview adu moi 200 bucks moi livelihood to moi high re na mo skill am kan ka bi su ka odre moi de livelihood on re adagi de koi gi what is the village ka adopt hoye ba koi snake charmers village am le me ko snake charming di government ban tawre to mo shi kaim livelihood later moi kaim haitre adu moi yang sing se koi na ko school da ko bi ro ko nuti gi na te every 2 days ko free takpi ba basic maths basic English moi ya school da tamna pesha ri turn ko na takpi re ko de hai adu ko bi ra free da takpi re cha so ko na bi share ko mes ko adu yum thagi every evening ma taw me ko adu moi women folk to adu women empowerment na ko adu program an da ko na moi da knitting clay modeling adagi adu ma yam ta pire bengal shame adu loi ta pire moi adu surom ko live ko on re adu ko yam important ba sai na university na u da de se service os yam e ba ko adu shi yam to ba se akoi gi Queen Elizabeth to na ni magi husband Duke of Edinburgh na hani ko Duke of Edinburgh gi International Award for Young People scheme na mane ko ado I won the phang I won the award or man Duke of Edinburgh's bronze award I due to my volunteering activity service to the community and I shown the sports so I school the archery sports the school the archery team there archery king khang de ek chang baga de ne sa hai so swimming try to solo I archery so no try to work try to do the archery school team the high yaw school team archery ado sphere right now the phasar ba do I internship ka nam ka ho New York based organization civic and club ta gai ho builder ho have mo ki shame bo builder has mo democracy ki mo ma US ki government ado collaborate tor ga mo kan no ji mo phan na ba to MN to ke ka mo constitution ke non
rights ke kado hojikti moi gun law ba siam problem nei hojik gun law yamna independent ma lam ni mi che panga hat ko adu ai adu moi report to sugar civic and sugar internship India gi manung da so India's largest organization ko India's international movement United Nations adu da so ai senior secretary member ga oi si am activities ga okay adu ga khoi na ai kana do pe ma pana ta ke kana basi exposure se yam hang ai dare se even IT gi hub ne haina ba Bangalore da be ma am tam ra kana to ma asa pa ngi this India da tam ba da nam tum ra kana exposure me am phangai ni pana ta ba gi kana basi kai da will loan da kari kana phangai sa ki da sa ni mapan hai se koi India hai dor kan da any mapan any India ki yum mapan ki state ta ba ki wa am tam ek mapan thok da ni pai de hana feel do ba independent oi ba chana di ai yam home secure adai di kaina am da independent pura chahi ai 14-13 years independent oi ne parents actually da changi ba dai di phi shu ba sai ham de phi shu ba home police to ba and then everything basic needs in high grade adu independent oi da tapi ren mapan cha ba anywhere ek yum de mapan thodi independent oi res khang father mother yaw da and then secondly koi time management se hai go dom hai re automatically class 8 ke ham de adi class 9 de ai matam se mang go ne exam de mark sa tre ai sum tum ma re ya dra adu time management se dom hai se re ni na kai hai re ba dum si se yam good adu oi reporting tam bagi de time management hai ra ni na ona life sa yam khana re ba ai ese yi de time management hai ra dra di oi show du ai som su la ri kitang para mani adu som no bagi ne adu ya dra Asiana phala ni tho adai lari para do so hai re na time management class 8 9 de hai am adai gi ko gi speaking se na se yam develop to ko gi confidence ke na have the key drive ni ja di face to ko in a face ai bi manam sing se India gi loi na state ta gi loi line language per tamai yam ta ma tra do language ko adu ngang se hindi ga se am hai re English phana fluent ai pura smoothly ngang hai re si home sphere yam na develop to pan Maruna sigi handa ki ko international na ki scholarship pangisi almost same bari ni to si round about of the Indian money da pa kan da lupa kya mu ki tang da ma si chorana oi aduga masina scholarship phangna hona ba da kari hona ba da ka tai mo si ki ye ni ba program si specific to ki reviews ne ni kamani apply to ki kamani to da ka tai da ontum tham oh in the classroom card for the ko ki university me am just of the constant head to but from the consider ga palm da suba IDP to free to su palm da di adum website da changa ga Google da changa ga how to apply to Canada the search of your adu search to ga adum Canada gi moi masagi am thuksara ni ba portal ama adu portal da account shebiro adai account shebiro si am like account shebiro ga in high ba asia do moi automatically hana ni ba nagi activity sing ko curricular activity sing to ba loi hapo adu gi hana di class 11 da gi resume shem ba ho na hai ko na ta hoi gi to the very urgently my shimiru no class 11 the first na khalla class 8 tagi yam pick pada shimir on class 8 ki time sen thambi class 8 na hoji currently ko kari activity ta wi do e resume shema shi yam art aman resume shema attractive for the other adu first na shema resume do shema ga ek university apply karon da mo ni activity tara mo te hana ni ba adu boi mention lo question so mari hang pado hoi kitang help lo teacher friends adu pura ina di mo ni you high khara one wording do adu hajan trafam shema ga yare di hai no dum hajan par ga dum kai ki lari do khanga pani kai ki hamni ni do matam do hana di kitang man na ho moi hek application che yang na ho April March se however September November ki deadline ne tha taru manga gi space da enough ne more than enough to report to splash over adu le adu apply to process to adu laire adu moi exam ki thai hanga pani exam so han thaw do exam bi score hanga pani moi na certificate hanga pani adu roi prepare to tham do pani aduga registration fees to thiran aduga yar aduga moina consider butoni ngali ko interview gi korpo ya online to ka ni do interview shi am tricky way moi question si amna eka hangi subject maram da eka hangi aduga moina angang si kyam hangi di college maram tamudo bo college to professor gi min ahom har har kani ai gi subject gi adu haingam da moi di interest kai nyaw de angang si khan aduga interest to ai ti yaw da di pangtha thabi natraga phasana college gi maram da khang interview machine ya college website changa everything patho dure maroi na ko ye Google site are internet ki to sem taka we ai dare khang ba kana da kai to ye si matam da ko internet ki leting da kana hang na the even class 9 19 ka ra di access to ba Google le chang access to ya no khang le ji lai ko di ji Toronto ki ko internet University of Toronto education ta do si BSc psychological and health sciences ti
chahi mari sida si tamam matungda si chahi mari sida tamdu si kari no base wai almost line si base line changdani si matungda di mu makha tamado ko la kani chahi mari sida kai no tamdu chahi mari dai keno psychology ki component myam tamakani ko biomedical ethics psychology khatan na du manu yi related component economics adagi di ko biomedical ethics philosophy introduction to linguistics and ahogi maths is got a portion yarakani adu clinical psychology cognitive psychology taram cognitive psychology business psychology adu taman component Maru na sa influence father su abagi kanoni environment ki director wadi imana medical line di dari si basantina influence mo na bila ko level na sana kun bunna jara ka si stage or pra kana inspire to kamai to yar ai class 8 di mapan na ram na papa ma ga yang connection do yang kala su hai di university ma di moi na yang club cha papa gi dream di ngang ni di kita ni thang do ni cha thar doctor ba family mama doctor ba cousin sister cousin brother doctor loi oi do ai ju doctor oi ni do adu class 11 card pada ko psychology class ka class 11 lo in psychology science no plus psychology lo ko se yam na ko yo interesting oi ba man ta ko se actor mi je ko batch mi 100 yaw 100 tagi 80 psychology da ne what thal le class adu man ta la ko ma gi wi ga do yam na interesting oi ko subject ko ozan interesting oi adi am sham interest yaw re ai sham interest yaw re di ko mind theory sing adi component sing disorder sing adi ai khangi ba psychology sum pa ma ai business doctor ne business line chat bi aro adu psychology sum pa ma pa da gi ni chi hana dei kitan pa ma ndo ko adi sum psychology incline ta ro ni na ni ta sum na thok re ko adu pa pa na kitan yaram de adu ai pa pa sum pa ma ma convince to the benefits to psychology tamba ke anda hoi india da scope le no hare ko han pa pa da hai psychology scope le ke anda di yamna scope le moi di yamna scarce land ni na scope ma ne have di research ka se yam pa ma mo le research yam le adu le in pa da explain or khara the livability and as high employment opportunities and then work show top university actor function chang kana te kemla ne adu le adu sum yar ko perfect le adu psychology ta ma adu matam da di class per kelor matum da di mag emin life si ada di kan kan ba hore class 10 da di almost mature hore hai ta ada di emin life se kai wage khan ge do it's by virtue rana tagana nan emin life chang ke khal du ki at a part integral part mo oi bra kamai emin life say class 10 hodi khalam he ai yes ke anda ko gi uncle ho loi yaw me ko cabinet adu yes to class 11 ka pa da hoi kinong potom realize ho hojik ta gi koina emin life hai di college ta college ro thabak to od khalawra ga limit oi rani ko koina hojik khalaga thamra di ai chiuni khan gra di limit nama thamre bo koina isa hoi limit se adu gi line do ina hoi photna ra ta le ne ti explore to ni ai explore to ni world explore to ni di feel anything I love to explore adu explore to ni na to ga da hojik first year and fourth year dai mind change to kinong oi ni ne khala di han khan ni ba ina han fix or tham ba IS to di oya or khan di am ngai rak te adu to so hojik te khan ro ko dai ko no ina khan ni ba in life ta sen lo IS ro ba do ti oi ram da ai khan re ai shi khan ai chahi mari lo ro master se MBA to ni ba ina Harvard chao do no sa exam thao da bi option lo ba adu ai yam noi adu ai Harvard business school lo adu so working in business school na tra ba gi University of Pennsylvania gi Wharton business school Yale school of business Stanford school of business moi do apply to ga MBA adu da US so in to ni Canada the MBA to MBA ko na MBA to wherever it takes me MBA line business line yes psychology okay hajik ti madam su sile madam jan bibire mashilak pada hai tare ko yam Manipur ki aspirant student me am lai ni ko sida na kari message pe bi ga do aina pai han haning ni se pura bookworm soi bi gan bookworm hai di ta yu tin dang ari lai ko social life hai na po da mas lai ko na realize or kani thau to ko hor pang ai di social life kai nai tre ekta yam na boring chor kani your life se to enjoy your life while you have the time you college and college but I don't think I would enjoy every able to enjoy as much school life is the best adu social life on tham you academics to ina pura changchan bi ro there's more than that in high debating to was school the lecture the principal the high approach to there's no harm principal the approach or high sir koi inter school na traga intra school ho da post to tawse adu principal to motivate har taw na can help taw o sa do english sir do plan taw ko baby steps lo ho
adu si lere MUN do sai Manipur am protein ko do yadi adre do MUN ni to adu dramatics ka do ano poti ko Manipur school ni am dramatics do pubiro adu si lere adu ama lere hoy adu ka message ama ga pining ba sinai na koi determination ne adagi di punctuality and honesty and sincerity si mari quality si soidana develop to na ba khotna bi because hojikudi kaim yamna cliche mala kani wei na ngai se yam common ne mi loi hai ko na yaura kan do automatically reverse re honest oi bi ko correlation so honest oi bi sam pa ni kitang ta ko ne color ka pa se mo kham ni phat phat pha ki pha le chang bu ya da du ko ne am regret to but sincere oi loi ya da discipline di obviously everywhere is needed se ya ngai je Arjun voice me do so do leng direct na Arjun ki tung ya sa da su in bi riba to mai pak pi ado England da Toronto da pai chahi bari khna ta bi ra ka da na mai pak pi ro mai pa ro ka thola thoda mu interview to je thank you so much for joining us in our show. Thank you very much Dushan. Kasi dia dum ba ELITETV ki special talk matang sa sindere patang ki jewda hukum simak da channel simak da atopa amam host amam purga ba guest amam purga lag sage kasi di yang bela pun mo ko ko na from jewda ne ka kai na bet